Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua tu zingsang a kisui FIFA World Cup 2026 group stage a position thumna ah, Group A te a en ni maw. Ina Group A a pen Mexico tawh, Czechia tawh, Tawng Africa tawh, Tawng Korea tawh amau teng hi ina. Position nihna man khinna pen Mexico pen man guk tawh round of 32 a tung khin. Ina tua sungah tu zan a pen, tu zingsang a pen Czechia le Mexico kisui, Tawng Africa le Tawng Korea kisui ina. Hih puai ah Mexico puai ah en ni leng Mexico pen tukum inntek gam thum laka khat a kihel hi ina. Amau zong Mexico pen hoih mahmah. Bang hang hiam cih leh puai thum sui, puai thum a zo, hi ina man kua ngah siset, hi ina taisi la hoih, bek la hoih mah, hi ina hoih tuang hoih mahmah uh ina, amau group a man kua ngah, hi ina tua pen Czechia tu zan a, tu zingsang kisuina zong goal bem goal thum a zo. In Czech pen na sia lo lo maw, hi ina minthang khat le nih khong omte hi mai ven. A hiang Mexico dem zo lo, Mexico pen hoih mahmah ci ni, hi ina Mexico in mat kua ngah, amah pen group stage pan round of 32 mat kua tawh kah ding. Tua khit ciang ina amah pen kua tawh kimu thei ding hiam cih leh a sen thumna a hong kahte khong tawh kimu thei ding maw. Tua khit ciang ina Tawng Africa le Tawng Korea zong pen amau pen round of 32 a kah nadinga osu dutia mun a lamen tuaka kimawl uh hi ina. A hiang hih puai ah Tawng Africa le Tawng Korea pen Tawng Africa hoih zaw tham maw, in la hat zaw, la kimawl dan zong hoih zaw ina, Tawng Korea ina Tawng Africa dem zo lo. Ina Tawng Korea pen puai masa ah goal nih goal khat a zo, Czechia goal nih goal khat a zo. Tua khit ciang Mexico lel, tun Tawng Africa lel ahih ciang amau pen mat thum bek. In goal kua chia chen maw, goal kilamdanna minus 1. In amau tungah pen Tawng Africa na mat li ngah ciang Tawng Africa pen round of 32 kah ta hi ina. Tawng Korea ta ding pen a kawng sung tati ah tua bek lamet ding om lai maw hi ina. Group dangte ah bang dan a om ding hiam, a kamsiat uh leh zong group stage pan inn lam ciah kik thei, kamphat uh leh a kawng sung tati ah tawh round of 32 kah thei. Ina tua lai-a tua Tawng Africa pen hua group B a nihna tawh kimu ding maw. Ina group B pen Canada te pawl hi ngial in cin tua kimu ding uh ci hi ina. Tua Mexico le Czechia, Mexico in goal thum a zo, Tawng Africa le Tawng Korea, Tawng Africa na goal khat goal bem a zo cih tua group A te a position thumna tua min tua teng a gen ni, lungdam ei le.